Sauf que sur le moment, on se dit bon, ça peut être tout n'importe quoi, ça peut être un animal, des pigeons, bref. On avance un petit peu et Action, il se chie dessus. D'habitude, il y a pas de problème, mais ce soir-là, il était vraiment en mode les gars, je le sens pas et tout. Imaginons on tombe sur quelqu'un et nous on est en mode frérot, ça va, on est trois, on va s'en sortir et tout. Et quand on arrive au deuxième étage et qu'on entend les bruits là, en fait, on commence à avoir peur parce qu'on se dit imagine, il y a vraiment un gars. Genre je sais pas, le mec peut-être il vit là, je sais pas, tu vois. On s'imagine un gars avec des seringues et tout, je sais pas pourquoi. Dans nos têtes, c'était Outlast. Donc quand on entend le bruit là, on se tétanise, on bouge plus. Et on se dit attends, on attend un peu et tout. Il se passe rien, on continue à avancer jusqu'à ce qu'on arrive à une sorte de long couloir. Et en fait, sur ce couloir, il y a des portes à gauche comme à droite. Donc quand tu regardes à gauche, tu vois pas ce qui se passe derrière toi. Ça fait peur.